Perpulungen si kelengi Tuhan, mejuah-juah, Tuhan memberkati. Seh me paksana kita bengket ku bas perpulungen jabu-jabunta minggu enda, iangkat Kata Dibata i bas Keluaren 34 ayat 22, bage pe 2 Korinti 9 ayat 10 seh 11, si ngerana kerna kerja rani. Ope si dengkehken Kata Dibata ras kita toto. Kataken kami bujur Tuhan, i bas keleng ateNdu si tetap nemani geluh kami. Seh me paksana kami ngerenungken KataNdu, KesahNdu si Badia ngajari kami, KesahNdu si Badia perlengkapi kerina perpulungen radu ras kemahenNdu si nehken KataNdu. Gelah ras-ras kami ngasup ngangkai KataNdu dingen makekenca bas kegeluhen kami. I bas gelar Tuhan Yesus kami reh ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Keluaren 34 ayat 22, kuogeken nina bagenda, "Pestakenlah kerja rani tupung kam menaken peranin buah pagendu si pemena. Janah pestakenlah wari raya sapo-sapo i bas pendungi tahun tupung iperanindu buah kayundu." Janah ilanjutken ku bas Kitab Padan si Mbaru, 2 Korinti 9 ayat 10 seh 11, nina bagenda, "Dibata si nikapken benih man kalak si merdang, bage pe nakan si man pangan. Ia pe si nikapken benih si iperlukenndu, Ia ka nge si peturah benih e dingen si mereken ulih si erlipat ganda i bas kiniulinndu e nari. Dibata erbahanca kam bayak i bas kai pe, seh maka kam melumbar mere katawari pe, janah nterem kalak ngataken bujur man Dibata erkiteken pemerendu si ilakokenna bekas pendahin kami." Seh i jenda me Kata Dibata si jadi pengoratenta. Temanta ngataken i bas minggu enda dingen persingeti kita kerina, pestakenlah kerja rani. Engkai maka kita isingetken kerna soal kerja rani? Adi kita pelaksanaan kerja rani bas gerejanta memang ilakoken awal Juli tah pe Minggu 5 Juli 2020, tapi sedalanen ras minggu si lewat, tanggal 31 Mei ndai kita mperingeti wari nusurna Kesah Si Badia, wari Pentakosta, maka sedalanen ras pengertin bangsa Israel kerna wari raya Pentakosta enda, e me wari raya peranin. I bas padan si ndekah Pentakosta e singetken wari si pe-50-ken kenca Paskah ntah pe wari raya guna peringeti kuasa Tuhan i bas pembebasen bangsa Israel i bas perbudaken Mesir nari. Kiteken 50 wari e me minggu, 7 minggu. E maka wari e pe igelari wari raya 7 minggu, adi si pepayo rikutken Keluaren 34 ayat 22 ras Ulangen 16 ayat 9. Wari raya Pentakosta nandaken maka enggo dung peranin buah kerina sinuan-sinuan i bas paksa e i tengah-tengah kegeluhen bangsa Israel. Jadi bas wari e me imam-imam ncidahken pungo si jadi persembahen bangsa Israel bas wari Pentakosta, guna gelah i je ia ningetken sada pengataken bujurna man Tuhan. Bas wari raya Pentakosta, bangsa Israel enda tuhu-tuhu dem alu keriahenna guna ngataken bujur kiteken enggo dung peranin e. Igejapna tuhu, Tuhan nge si masu-masu kerina pendahin, si masu-masu kerina sinuan-sinuanna, si nasu-nasu masu kerinana pe asuh-asuhen si idalankenna bas kegeluhenna, terkhusus i bas pesta panen, tah pe pesta enggo dung peranin enda, kerja rani sue ras temanta, pestakenlah kerja rani, je me keriahen ukur e nuduhken anugerah Tuhan, perkuah ate Tuhan, pasu-pasu Tuhan i bas kerina ulih dahin ras bage pe kerina sinuan-sinuan ras asuh-asuhen i bas bangsa Israel. Tentu i bas paksa enda, bas kegeluhenta genduari enda pe, ibabai kita gejapken pasu-pasu Tuhan, perkuah ate Tuhan, bas kerina hasil kerja si ilakuken kita e me kerina bekas perkuah ate Tuhan, bekas pasu-pasu Tuhan nge man banta. Maka Rasul Paulus ningetken man perpulungen Korinti bas paksa si e kam kerinana nggejapken maka Dibata nge si nikapken benih man kalak si berdang, bage pe si nikapken benih dingen si masu-masusa, si peturahsa, si mereken ulih si erlipat ganda man bandu. Janah Dibata erbahanca kam bayak i bas kai-kai pe, seh maka kam ngasup melumbar mere katawari pe, janah nterem kalak ngataken bujur man Dibata. Jadi bas si enda ningetken kita ku bas kegeluhenta, wari lepas wari, keriahen ukurta, i bas padan si mbaru ningetken wari Pentakosta enda wari kenca keselamaten si enggo ilakuken Yesus arah kematen, ras kenca wari Paskah nangkih ku Surga nusur Kesah Si Badia si enggo irayaken kita e ngataken penyataan penyertaan Tuhan, janah Tuhan e tetap lit dingen ras kita, masu-masu geluhta, engkawali kegeluhenta, termasuk bas kerina pendahin si idahiken kita, guna kita ndatken ulih si mehuli. Jadi Rasul Paulus i jenda nekanken ku bas kegeluhen kerina manusia, khususna kita kalak Kristen i bas paksa si genduari enda, maka Dibata nge si nikapken benih, Dibata nge si mereken kesempaten kerja man banta, kai pe profesinta ras dahinta bas kegeluhen enda e kerinana e bekas tan Tuhan, penegu-negu Tuhan. Jadi, dalam setiap pekerjaan yang kita terima itu adalah suatu kesempatan baik, satu kesempatan yang sungguh-sungguh adalah anugerah pemberian Tuhan bagi setiap orang yang percaya dalam hidupnya, walaupun itu pekerjaan atau profesi apa pun yang kita terima di dalam hidup ini, yang kita jalankan, yang kita lakukan, itu semua adalah kesempatan yang sudah Tuhan anugerahkan buat kita. Mari kita lakukan pekerjaan itu dengan baik dan belajar bersyukur, mensyukuri pemberian Tuhan dan hasil karya dan berkat Tuhan dari seluruh pekerjaan dan usaha yang kita lakukan itu juga adalah berkat dan anugerah Tuhan buat kita. Bagaimana kita mampu untuk memanfaatkannya dalam hal satu sama lain untuk saling menopang, saling membantu di dalam kasih, saling peduli di dalam kehidupan kita, terlebih dengan kita mampu untuk saling berbagi, Tuhan juga dapat dimuliakan dari sikap kasih yang kita lakukan dalam hidup kita setiap hari. Dage perpulungen si kelengi Tuhan, menaken bas paksa enda nari, kerina kita perpulungen Tuhan, japa pe kita, kai pe pencarin usaha ras dahinta, sisikapken dirinta, guna seh i bas paksana kita, bengket ku bas kerja rani, si peseh persembahenta si mehulina man Tuhan, kiteken kerina e kap bekas pasu-pasu Tuhan man banta. Tek kita, kerina si persembahken, si sikapken kita si mehulina e man Tuhan, pelin kap pasu-pasuna man kalak si muat bagin i bas nehken keriahen ukurna ersembah man Tuhan. Tambah-tambah pasu-pasu Tuhan kerina i bas kita, sehat-sehat dingen dem kemalemen ate arah perkuah atena. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo seh man kami. Jadilah Tuhan jadi persinget i bas kami, uga kami arus bas katawari paksa pe, ermeriah ukur nikapken persembahen kami khususna i bas kerja rani sini bakal ilakuken kami i bas runggun perpulungen, bage pe seh ku bas kami pribadi lepas pribadi kami, erkiteken kataNdu, kami pe jadi sikap ras ermeriah ukur ka. Erkiteken e me kerina bekas perkuah ate Tuhan arah geluh ras pencarin kami. Pasu-pasu Tuhan nge e ku bas kerina rejeki si ialoken kami pe. Tuhan, jadilah kami anak-anakNdu, Tuhan, si ngasup mere, si ngasup ersembah, si ngasup cidahken si mehuli i adep-adepen Tuhan, i bas kami saling merpagi, saling perdiateken bas kegeluhen kami, erkiteken kuah perkuah ateNdu. Pasu-pasu kerina perpulungenNdu, pasu-pasu dahin usaha kami, pasu-pasu anak-anak kami. Gelah arah pasu-pasu Tuhan, malem ate kami nggeluh erkiteken kuasa dingen keleng ate Tuhan. Desken kami kerina jabu keluarga dahin ras kerina rencana-rencana geluh kami ku bas tanNdu. Tuhan nampati kami bas kerina pergumulen kami. Tuhan si negu-negu kami alu hikmat, gelah banci kami pe tetap nggeluh sue ras peraten Tuhan. Bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin.